looking at people นะครับเหมาะมากรายการชุดนี้เหมาะสำหรับคนไทยด้วยเพราะว่าเราสนทนากันนี่เรามักจะชอบพูดถึงชาวบ้านชาวบ้านในที่นี้หมายถึงว่าคนอื่นนะคะการวิจารณ์คนอื่นเนี่ยเราได้เปรียบตรงที่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์โต้ตอบไงคะรังแกเขารับหลังฮะ บุคคลที่3โต้ตอบไม่ได้นะครับมาดูคำว่า look นะครับมากมายหลายความหมายแล้วก็หน้าที่ใช้สอยครับค่ะ look ahead นะคะมองไปข้างหน้าlook ก็คือการมองเป็นกริยาดู look ในความหมายของประเภทเป็นหน้าที่คำนามดูบ้างนะครับ The look of love อันนี้เป็นชื่อเพลงด้วยนะบุคลิกของความรักใช่นะฮะบุคลิกภาพค่ะนะครับแล้วก็จะมี How do I look today ฉันดูเป็นอย่างไรวันนี้หมายถึงว่าภาพของฉันเป็นอย่างไรนะครับYou look great ตอบเธอดูดีใช่ไหมlook นี่ทำหน้าที่เป็นกริยานะฮะแต่ว่าไม่ได้แปลว่ามองดูนะฮะแปลว่าถูกมองดูในภาษาไทยเราใช้คำเดียวกันหมดเลยดูทั้งสองกรณีก็คือดูตลอดถ้าอย่างคนไทยถามว่าเธอดูอะไรอยู่ What are you looking at แล้วถ้าเกิดบอกว่าเธอดูดีวันนี้ You look nice today and so do we You look short You look tall but you look dark ว้าวจะสับสนในคำกริยา2คำนี้นะคะมองดู look กับดูก็ look เหมือนกันแต่ว่าหมายถึงว่าดูดีดูเตี้ยดูดำดูต่ำดูสูงอะไรก็ว่าไปซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็น you are looked นี่เติม ed ถูกมองไงครับไม่ใช่เป็นคนมองเนี่ยเป็นเป้าแห่งการมองไม่ได้เป็นผู้มองใช่ค่ะใช่ไหมเดิมทีอาจจะเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่าวิวัฒนาการของภาษาท่านก็ทราบอยู่ทราบอะไรทราบว่ามันต้องมีวิวัฒนาการ evolution วิวัฒนาการ evolution people evolution วิวัฒนาการมนุษย์อีกคำนึงครับใช่ไหม people มีโอด้วยแต่ไม่ออกเสียงฮะทำไม peo น่าจะอ่าน peo peo เนี่ย peo ใช่ป่ะนะแต่พี่ตู้ชอบไปว่าภาษาเขาเนาะจริงๆนะครับทุกภาษานะครับท่านผู้ชมมันก็มีที่ให้ตำหนิติเตียนได้ทั้งนั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามคนที่คิดภาษาขึ้นมายังไงก็เป็นอัจฉริยะวันยังค่ำใช่ไหมวันยันค่ำค่ะภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะวันยันค่ำค่ะอ๋อเหรอไม่รู้นะพูดผิดมาตลอดเลยพูดผิดหลายท่านเลยนะครับฝรั่งอย่างผมก็ผิดพูดเป็นมะนาวToday we're looking at people and how to describe them. How can we describe Kevin? Well, he's short. He's short and well, he isn't fat, but he isn't slim either. What can we say? He's of medium build. Yes, short and of medium build. Just a minute. I am not short. Well, you certainly aren't tall. Okay, I'm not tall, but I'm not short either. I'm of medium height. Okay, medium height. Now, what can we say about Kevin's hair? It's a very nice brown color. He's got short, straight brown hair. How would you describe yourself, Natalie? Well, I'm quite tall. I'm slim. And I've got long, curly blonde hair. This is Kevin. He's short. He's of medium build. And his hair? He's got short, straight, brown hair. What about Natalie? Well, she's quite tall. She's slim. And she's got long, curly, blonde hair. What do you look like? How would you describe yourself? Physically, I am medium height, medium weight. Brown hair and hazel eyes.
and I'm 5'4" tall. I have long brown hair, and it's straight, and I have green eyes, and I'm not fat, and I'm not skinny. Got blonde hair, my eyes are blue. I'm 5'4", and I weigh 112 pounds. I'm short, middle-aged, a little bit overweight, but fairly happy. ครับท่านผู้ชมครับเมื่อตะกี้มี look short look tall แต่ตอนนี้มี look Italian ครับ ดูเป็นชาวอิตาเลียนนะคะอิตาเลียนนะคะไม่ใช่อิตาเลียนไม่ใช่อิตาเลียนไม่ใช่ เหตุผลไม่มีนะต้องจำเลยครับ Canadian เหมือนกันเน้นพยางค์ที่สอง Canadian Comedian เช่นเดียวกันนะครับ American ก็เน้นพยางค์ที่สองนะ English เออ มาแล้วยังไงล่ะ เอางี้ได้ไหมคะเน้นเสียงพยางค์ก่อนสุดท้าย ลองดูไม่แน่ Yugoslavian ได้พยางค์ก่อนสุดท้ายจำอันนี้เลยนะครับเห็นไหม แต่มีอยู่คำหนึ่งค่ะไทย ฮะ เน้นยังไง ใช่ถ้าไม่ได้พยางค์เดียวนะครับ พางค์เดียว มาดูอันนี้นะครับshe looks over 18 looks นะคะเติม s เพราะว่าประธานเป็น she เป็นเอกพจน์ นะครับแล้วก็ over 18 มากกว่า 18 นะคะใช้ over นะคะไม่ใช้ more than เช่นเดียวกันนะครับ under 18 นะครับใช้ under ไม่ใช้ less than 18 ค่ะ around 18 แถวๆ18 หรือจะ about 18 เช่นเดียวกันนะครับอย่างนั้นเป็นต้นนะ you look 40 อย่างนี้ไม่ต้องเติม s you ไม่มี s and you look 280 thank you How do you describe someone you don't know? Someone in a photograph, for example. Where do you think he comes from? I think he's Italian. How do you know? Well, he looks Italian, doesn't he? He could be Mexican. He might be Brazilian or Greek. Or Turkish. What about his age? How old is he? Well, he must be over 17. Why? He owns a car, doesn't he? He's older than 17. He must be at least 25. Are you sure? Absolutely sure. Well, he's certainly over 20. He looks Italian. He could be Mexican. He might be Brazilian. He must be over 17. He's certainly over 20. This is it, Shakespeare's house. This must be Shakespeare's living room. Yes. And that must be Shakespeare's typewriter. No, it can't be Shakespeare's typewriter. Why not? Because Shakespeare didn't use a typewriter. Didn't he? No, he was a busy man. He probably used a word processor. Oh. This must be Shakespeare's armchair. And this must be Shakespeare's son. Hello, Mr. Shakespeare. Shakespeare? What are you talking about? Get out of my house. Well, I like Shakespeare's house, but I didn't like his son. ท่านก็รู้จักวิธีใช้คำว่า look ในความหมายต่างๆแล้วนะครับในแง่ของคำกริยานะครับที่แปลว่าการมองดูนะครับ I look at the camera I look fat ฉันดูอ้วนอันนี้อีกความหมายหนึ่งนะคะแล้วก็มีlook like อันนี้นะครับใช้บ่อยมากเลยนะครับ You look like me because we're cousins You look like my father We too look alike อันนี้สิคะ look alike
ไม่ใช่มองอะไรนะคะ อ๋อ alike อะไร alike นะครับ look alike คือ look like one another นะครับ ดูเหมือนกัน อย่างนั้นนะครับlook very much alike ดูเหมือนกันมาก อย่างนั้นครับ look very very much alike ดูเหมือนกันมาก look very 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 much alike เป็นไง ยอมแพ้ Let's join James Brady and Julia Marsh. They're looking for ways to advertise Carl Schiller's new educational computer. James, you know that model agency you went to see when you were in Manchester? Yes. What did you tell them? I asked them to send us photographs of children from 12 to 14 years old that we could use to advertise an educational computer. Well, they sent photographs. But most of these aren't children, are they? I mean, look at this one. What's the matter with him? Well, he's too old. He must be at least 18. He could be 23. I don't think so. He must be. He looks like a professional footballer. It says here he's 16. It can't be. It must be a mistake. And look at this one. She looks great. Yes, she looks great, but she doesn't look like a schoolgirl, does she? I don't know. Schoolgirls look like that these days. She doesn't look like a schoolgirl who enjoys using a computer. She looks like a rock singer. And it says she's 14. She can't possibly be 14. What about this one? She looks about 14. She looks intelligent. And she looks like someone who enjoys doing homework. James. What? That's a photograph of me. Oh. When I was at university. It says here he's 16. He can't be 16. It must be a mistake. He can't be 16. It isn't possible that the boy in the photograph is only 16. He looks much older. He can't be 16. It must be a mistake. สังเกตคำนี้นะครับในสองความหมาย model หุ่นจำลอง model นายแบบนางแบบ นะเราอ่านโมเดลเราอ่านอย่างนี้นะครับ ใช่ค่ะ บริษัทโมเดลลิ่ง modeling agency นะครับความหมายจริงๆก็คือแบบอย่าง แบบอย่างค่ะแล้วก็มีอีกคำหนึ่ง ก็คือ model model อันนี้เป็นหุ่นจำลองแบบจำลองอีก ลูน่าโมดูนะคะยานลงดวงจันทร์ นะครับใช้งานคล้ายกันมากนะครับมันจะมีรากฐานมาจากกรีกทั้งคู่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ค่ะแต่โมดูลนี่จะใช้ไปในทางประดิษฐกรรมทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านอุตสาหกรรมมากกว่าแต่ก็ไม่แน่นะฮะ เอาไงแน่ คือมันเอาแน่ไม่ได้ครับท่านผู้ชมว่ามันเป็นเรื่องของภาษาซึ่งมาจากความรู้สึกเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าเพราะว่าภาษาเนี่ยใช้โดยมนุษย์ซึ่งก็เอาความรู้สึกนะฮะเป็นบรรทัดฐานในการสนทนาโอ้ฮะวันนี้พี่ตู่น้องปูพูดเป็นปรัชญานะครับ philosophyนั่น Chris Owen is a director of a model agency. It's called Elite Premier, and it's mainly for female models. The agency finds models for advertisers, magazines, and fashion designers. The people at the agency who deal with the models are called bookers. What kind of models do they look for, and how do they find them? We have quite a good scouting program. And a lot of the bookers will constantly, when they go home in the tube or if they're going away on holiday somewhere, you know, it's part of their job, and they look for a look that they think might or might not be worthwhile. This is a card that all the
bookers take around with them. They keep in their handbags. So if they see a girl on the street that they think is particularly interesting, they can take it out of their pocket, their purse, whatever it is, and it gives the would-be model a feeling of reasonable security, that it's a bona fide agency with pictures of girls on and a telephone number that they can call afterwards. And that's just one of the little things that we use to help us scout. And we have an open door policy. I mean, anyone wants to come in. They come in, we can assess them. They don't need an expensive portfolio. They don't need anything really but themselves, and perhaps their mother or father to reassure them. And they can come in and they'll have an expert assessment, basically. I can show you a book of a very new girl, to give you an idea, the sort of pictures that come just from testing. And then gradually she'll start doing shots for Looks magazine, for example, 19 young girl magazines. We look for a girl around 5'8", who's got symmetrical features, nice eyes, nice mouth, and girls with great personalities as well, and, good professional attitudes. They get there on time, they do their stuff, they keep they keep the client very happy, and the client books them again. That's the sort of girl you're looking for. Nadia. They sent us an order today asking us to invoice them, so we have to send the invoice and then we have to wait for them to pay. So all I have at the moment is the 16th to the 20th. Now I won't know until middle of next week. Okay, Andrea, take care, bye. If you do that one, that's for this test next weekend. She's really good. Next weekend. This girl here, Kathy, is half Chilean and half English. And she was scouted in a shoe shop in the King's Road. She was working there. And she has a very exotic Latin look. She's a very beautiful girl. And again, has a good personality. She's got a dark coffee skin, dark hair. And she looks great with her hair up, nice neck. She's a good profile. And photographers will like that. I mean, it creates a nice image. And I think that, she's going to do very, very well, this girl. Very nice. This is another girl here, Joanna Rhodes, who's was discovered in a model competition with Company magazine. And she's one of the top English models. I think a lot of English models don't necessarily look English. For example, Susie Bigg. She might be Spanish, she might be Italian, she might be South American. In fact, she's very English. I think that there's a great satisfaction in finding someone, grooming them, putting them on the road to success, and watching them grow, not only in terms of their career, but in terms of their personality, their character. I mean, the change you see in some of the models over a 2 or 3 year period is quite astonishing. And you can get a lot of satisfaction from that, I think. มากมายหลายหลากกับหลายคำหลายสำนวนหลายลีลาหลายวิธีการใช้ที่ได้ไปในวันนี้นะครับ ค่ะจริงๆแล้วการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีเนี่ยนะคะมีหลักแค่ว่าให้มันพูดมันฟังมันถามเมื่อสงสัยแค่นี้ก็พอแล้วล่ะค่ะไม่ต้องบินไปเมืองนอกหรอกรับรองได้ภาษาเหมือนกันฝรั่งบ้านเราก็เยอะแยะนะครับพูดภาษาอังกฤษกับพี่กับน้องก็ได้นะครับที่บ้านใช่ไหมดีค่ะดีจะเขินกันในตอนแรกๆนะคะจะมาไอยูอะไรกันแต่ว่าพอใช้ไปเนี่ยก็จะหายเขินเองและประโยชน์ที่ได้นะคะโอ้โหเกินคุ้มนะปูว่าเราจะเขินก็เพราะว่าเรากลัวพูดผิดนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าพูดผิดก็ทำไมมันผิดตรงไหนมันไม่ใช่ภาษาเราภาษาใครไม่ใช่ภาษาเราค่ะผิดกันได้แต่ว่าผิดแล้วต้องแก้ไขนะคะเพื่อที่ว่าครั้งต่อไปเราจะได้เชื่อมั่นขึ้นว่ามีการพัฒนานี่ไทยวัฒนาพาณิชย์ปรารถนาดีนะครับจึงได้จัดทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านหายเขิน
Lots of tall, slim, very beautiful women. And that's the end of the program. David, Yes? do you think I look like a model? Well... I mean, if you saw a photograph of me and you didn't know me, would you say, hey, he could be a film star? Yes, Kevin. Natalie? Yes, Kevin. Yes, I think you're right. Goodbye. Goodbye. Goodbye.